Stopia sterio. Be? Ar Miss World. Stopia sterio. Pwy? Ddynes 'na mwncw. Pam bo' nw'n galw 'i'n Miss World? Dw'mbo. Ti ennill rhyw gystadleuaeth neu wbeth. Ma'n deud hi'n bishing. Er, sa ti'm yn deud sbio ni ŵan na sach? Be' sy'n mynd rownd dy feddwl di pan ti'n gweld y ddynes yma? Yym. Be' sy'n mynd rownd dy feddwl di pan ti'n gweld y ddynes yma? O's 'na games ar hwn? Mae'n hen. Diddorol. Dwi'n meddwl mae hi'n neis. She's given as good as she's had 'lly. Glamorous. Dipyn o bishing. Sa neb yn gwybod 'im byd amdani sydd yn neud hi'n wbath ma' pawb eisio siarad amdan. Dim yn neud efo neb 'de, dim yn siarad efo neb 'de. Fatha swn i'n deud mae'n ffitio mewn fatha efo Bala ond efo'r bobol dim fatha trio siarad efo neb na dim. O mae'n gymeriad sti, honestly. Mae'n yy ma' pawb yn y dre 'ma'n galw hi'n Miss World. T'mo' be' dwi'm yn siŵr iawn be' 'di enw cynta hi. Person, o, amlwg, a mae dal yn dlws. Dwi'm dwi'm yn gwbo sa Bala'r un peth hebddo hi. Mae'n edrych yn berson tough. Bach yn drist. Ie. Pam ma' nw'n galw hi'n Miss World? Oedd hi'n trio fatha t'wo' cystadleuaeth a ballu fela i drio fod yn y Miss World neu wbath. Dim yn edrych fel nadi? Mae'n glamorous iawn. Bach yn worn out. Mae fel 'se trio cuddiad bron dydi? Plaen. Hen. Yym unig. Ie. Mae gen i llygada trwm iddi fi sydd yn meddwl bo' hi'n fedd- bo' gen i lot ar ei meddwl ella a bo' hi'n cuddiad lot i'r hi hun. Bach yn trampy. Personoliaeth gre iawn. Yn yr eglwys fel arfer ma' rywun yn deud o ti'n nabod so and so a ma' hwn yn perthyn i hwn a hwn a ma' hon yn perthyn i hwn a hwn. Sy'n neb yn deud dim byd amdani rywsut mae 'di gellu cerdded i mewn a cerdded allan heb sylw ond dwi 'di sylwi arni. Pam bo' chdi'n gofyn be' be' ti'n weld yn 'i hi? Y gair sy'n dod i meddwl i wrth edrych arni ydi ma' hon ydi ma' hon 'di byw. Ma' ryw hagrwch ar ei gwynab hi ac yym wbath yn deutha fi hefyd bod hi 'di bod yn dlws un tro. Rywun neis, jyst dynas hen. Ie. Rwbeth amdani, dwi 'di sylwi. Mae'n hen ffasiwn yndi? Typical old woman. O'dd hi'n arfer gwisgo fatha fur coat do. Dwi ffeindio bod pawb yn ffitio mewn yn ei ffordd yn yn Bala, 'cos mae gennon ni mix match o bobl yn does? Wel ma' Bala'n lle reit croesawgar, mae'n dibynnu'n union lle neith hi drio ffitio mewn dydi, efo pwy neith. A dach chi'n gallu gweld faint o brydferth ydi ŵan, meddyliwch faint o brydferth oedd oedd hi cynt. O mae'n gymeriad sti. Rhywun yn gofyn i mi, fyddwn i'n deud bod hon wedi Byw bywyd i'r llawn. Dyna sydd wedi bod yn hardd erioed. Plaen. Hen. Unig. Ie. Pishi. Dyna'r gair. O, ella ddylen ni galw hi'n Miss Balan, drach.